Hey, salut tout le monde, c'est Super Lego 67. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo de serveur. Donc, comment avoir le serveur live boîte SG. Donc, voici, donc voilà, c'est le serveur. Donc, là où il y a écrit live boîte sg.net. Là, c'est. Il n'y a pas de majuscule. Donc, oh oui, j'ai oublié. Nous sommes en compagnie de. Vincent du 67. Voilà, donc t'écris sg. Décidément. Non, c'est pas grave. LBS. Donc voilà, l'adresse IP c'est lsg.lbsg voilà. .net. Voilà. Ouais, voilà, c'est bon maintenant. OK, suivant quoi. Maintenant tu vas dans ajouter un serveur. Il est peut-être frais. Ah non, le tien, tu l'as mal fait. Attendez. Voilà, donc va dans le serveur. Oui, donc voilà, donc je vais dans le serveur. Donc c'est, il a pris ma tablette pendant ce temps que... Oui, donc j'ai pris sa tablette pendant ce temps. Parce que le temps que je lui fais... donc voilà. regardez, je vais vous montrer un petit truc. En fait, c'est un projecteur. Ouais, un cube truc. C'est... Attendez, voilà. Là, vous avez un bloc de redstone. Vous marchez dessus et vous vous faites éjecter, regardez. Voilà. Juste une question, toi tu t'appelles comment dans Minecraft? Pourquoi? Voilà. Vincent. Attends, je vais voir. Ok, c'est bon, je te l'ai installé. Oui, donc Vincent, je l'appelle. Ah, donc vas-y, dans moi, tu me connais. Hein. Tiens. Voilà. Donc lui, il s'appelle Vincent, donc reste en haut, je te rejoins. Si on se voit, bien sûr. Hein. Ouais, je te vois. Attends. Attendez. Il est tout en haut. Je crois, normalement. Et oui. Et oui! Ah non! Attends, t'es où, toi? Là, je suis là. C'est derrière moi? Ouais. Bonjour. Donc, voilà ça. Donc, devant moi, il est là. Eh, mais attends, on va dire bonjour à la caméra. Bonjour. Bonjour, voilà, c'est lui. Alors, viens, Vincent, on va passer sur le bloc. Voilà. On va essayer SG5. Ah, mince, j'ai oublié de mettre mon nom. Alors, si tu veux parler aussi? Oh non, c'est bon. Alors, et moi, comment on fait le truc là? Attends, il faut que je dise registre. Super. Register. Bodybuilder. Ok. Et ensuite, on met quoi? Tu aurais écrit un truc en jaune maintenant. Tu t'inventes un mot de passe. Ok. Donc, moi, je le connais déjà. Voilà. Ok. Hop là. Attends. Ah, il faut écrire. Ouais, bon. Ce n'est pas grave. Moi, donc voilà. Donc, regardez. Ben, moi. Ah, c'est bon. Moi, j'y suis. Dans l'arène, ça va commencer dans. Donc, maintenant, tu peux t'enlever. Hein. Tu vas tout de suite dans le SG5. Ou le SG4. 3, 2, 1. Ben, moi, ça va commencer bientôt. Donc, comme c'est moi qui conduis, voilà. Donc, là, je suis en compagnie d'autres joueurs qui attendent. Hein. Tu peux déjà bouger. Hein. Non. Coupe juste le chat parce que c'est chiant. Ouais, je vais cacher... Ouh! Il y en a un qui a le même skin que moi, là. Presque, le même. Je suis bloqué dans un bloc, mais ce n'est pas normal. Attendez, ça va commencer quand? Register. Voilà. Donc ça va commencer bientôt. Je crois. Pourquoi je peux pas? Écris ton adresse email. Flash. Non mais il faut... Ah, à 3 ça va commencer. 2, 1, go. Qu'est-ce qu'il faut faire en fait? Faut chercher les coffres et... Et t'as pas coupé le chat? Bah justement, moi j'ai pas envie. Ah, donc vous prenez tout ce qui est dedans. Merci, moi j'ai les trucs les plus pourris. Génial. Équipe-toi vite. Ouais, tout de suite m'équiper. Non, ça sert à... Voilà, ça suffit déjà.
Normalement, j'arrive. Il faut que j'en trouve un que je puisse tuer. Oh, il y a une route, super, une ville. Ouais, j'ai une ville. Bon, en fait, elle est belle cette ville. Hein. Ouais, sauf que c'est en fait dans un serveur. Et tu peux pas aller dans des maisons. Bah non, mais Vincent, c'est comment dire ça Ah, il a tué quelqu'un. Girafe 102 s'est fait tuer par Rouchien ou je sais plus quoi. Ah non, attendez, non. Je crois que je me suis trompée. On va tuer lui. Vas-y. Mais donne-lui des coups. Mais approche-toi. Mais on peut pas. Comment tu veux t'approcher de lui? Maintenant, il s'est équipé, bravo. Allez. Et puis, j'ai tué. J'ai Pour reçu. ses affaires, vite. Mais... Attendez, on va mettre. Le casque. Voilà, il est bot, c'est bon. Ouais, ah si, je vais le remettre ça. Les bottes. Ça, c'est bon. Les bottes. En fer. On va prendre en fer. Ouais, c'est bon, c'est bon, c'est bon. On va prendre en fer. Hop, voilà. Pour l'instant, j'ai déjà tout ce qu'il me faut. Voilà, donc j'ai des pommes de terre et tout ça. Attendez, lui, si seulement il y avait des potions d'invisibilité. Normalement, il y a ça, mais... Oh non. En fait, c'est dommage que dans ce jeu, enfin, dans Minecraft Pocket Edition, on peut, dans tous les Oh, je vais tuer peut-être un VIP si je peux. Parce que le problème dans Minecraft comme ça, dans tous les Minecraft, pardon, on peut pas... Voilà, on peut pas sauter au-dessus des barrières. Donc lui, il l'a remarqué. Que je suis là. Todoga, il s'appelle. Ah, ça c'est quelqu'un sur le PC. Pourquoi? Parce que ça se voit. Vu comment il joue. Parce que sur le PC c'est compliqué à Hop sauter. là, encore quelqu'un de tué. Donc je vais déjà vite fait m'équiper. Voilà, des bottes comme ça. Et voilà. Voilà. Donc ça voilà. Donc le dernier qui se fait tuer. Pense à manger aussi. Oui, il faut que je mange. Voilà, c'est bon. J'ai tout mangé. Attends, je rêve ou c'est cru? Oui, c'est cru. Je crois qu'il y a quelque chose qui bug là. Non, c'est bon. Non, il n'a pas intérêt à me tuer lui. Non! Oh, laisse-le. Non, laisse-le. Mais on va le prendre d'élite, hein? Attendez. Non! Je me fais tuer par qui? Non. Non! Oh. Oui, mais comment je fais maintenant là? Parce que Tu t'es pas résisté. Donc, déjà, tu t'appelles. Voilà. Donc, ne va pas nouveau dedans, s'il te plaît, promène-toi un peu. Youpi. Donc, tu t'appelles Vincent, c'est ça? Oui. Avec une majuscule? Oui. Ouh. C'est pas gentil ça. Suivant. Juste. Hop. Voilà. La poursuite des personnes, bonjour. Donc on va chercher. Le villageois il est pas là, quelqu'un l'a déjà tué. Non, on est dans l'eau. Bon, heureusement qu'il y a des nénuphars et que je suis fort en jump. Ah, si ça évité de laguer, oui. Voilà, bon, on va vous arrêter la vidéo là, parce qu'elle dure un peu longtemps. Il n'y a rien d'intéressant dans cette vidéo, donc si vous n'avez pas aimé, ne mettez un j'aime pas.
Voilà, c'est ce qu'on vous conseille. Ne mettez pas un j'aime. C'est une vidéo qu'on a juste fait comme ça pour le plaisir. Donc si vous n'avez pas aimé, mettez un j'aime pas. Au revoir. Oui.